Предлагаю начать съезд. Для работы съезда мы должны, должны избрать президиум съезда. Какие будут предложения? Председатель, председатель съезда. Предлагаем Тимон Вера. Угу. Тимон Вера, председатель съезда теперь, заместитель председателя съезда. Виталий Ромашкин. Виталий Ромашкин и секретарь. Арис Кельмен. Арис Кельмен. Все голосуем тогда. Все с этим согласны? Кто за? Поднимаем. Ага. Все, это... Кто против? Проголосовали за. Кто-нибудь воздержался? Все, единогласно проголосовали за. Тогда президиум занимает свои места, и мы начинаем работу. Сейчас, секундочку. Уважаемые гости, съезд приветствует наш почетный председатель Кшумансянь, наш почетный инязор Кшумансянь Пергуш. Вечкевикс эрзят! Шумбратадо, уледе превейть алкуксонь эрзянь ломанть! Васенце ожо ковсто тынь арситядо ютавтомс Эстэнь Масторсо эрзянь раськень промкс. Косо тынь кундатадо арсеме, кода ванстомс эрзянь раськест. Кеман, муйдядо истямо решения и кундатадо лездамо эрзянь раськестень, конатне эрить сынсест масторсо, кирдивий ало. Кирдивийтнень Россиянь мелест арась ванстомс эрзянь раськенть ды лия раськетнень. Арсить, кода бу ванстомс рузонь культуранть, келенть и рузонь раськенть. Те пек берянь истямо решениязо Россиянь. Кеман, муйдядо эрзят истямо арсема, конась лезды эрзятнень ванстомс сынсест масторсо. Пшкадеде лия раськетненьгак, штобу лездавлевть коренной народтнэнь Россиянь ванстомс. Эрзят, уледе алкуксонь эрзят, эрядо эрзянь превсэ, эрзянь мельсэ и важодеде эрзянь тевсэ. Сестэ минь, эрзят, ванстувданк, зярдо кундатадо арсеме эрзянь раськеде. Шумбрасто парсте тыненк арсян ютавтомс те промксонть. Шумбрадо уледе, эрзят! Пингеде пингес эрядо эрзянь раськенть кис! Да, мы очень благодарны Пергужу, он очень много лет отдал нашему делу общему.